Teman-teman semua, selamat datang di channel Jejak Anak Camping. Jadi di video kali ini aku mau membuat tempat tidur di bawah akar pohon yang tumbang ini. Mungkin pohon ini tumbang karena angin kencang. Dan ini lumayan dalam. Jadi aku mau bersihkan dulu ranting-ranting ini. Oke teman-teman, selamat menonton video ini, semoga kalian suka.
Cuaca di atas sangat mendukung sekali. Sepertinya ini akan turun hujan. Tadi sih udah sempat turun hujan, cuman gak lama. Tapi flysheet udah kita ikat, jadi kalau hujan kita aman. Di sebelah sana sepertinya sudah hujan, karena terdengar sekali suaranya.
Oke teman-teman, dan akhirnya selesai juga kita membuat tempat tidur di bawah akar pohon yang tumbang ini. Dan untuk pintunya kita kasih plastik biar aman saat hujan. Mari makan teman-teman. Kita makan dulu.
Oke, jadi seperti inilah suasana di dalam sini. Cukup nyaman, nggak panas. Jadi kita akan pasang lampu di luar. Oke, jadi karena aku tidak beraktivitas pada malam hari ini, jadi kita akan tidur saja karena badanku sangat capek.